Der jildt fan hjoed ôf in roaifebod foar rjappels yn Noardwest-Fryslân fanwege de wetteroerlêst. De rjappels meie der net úthelle wurde oant karmasters del west ha. Mei it roaiferbod wurdt neffens lânbouorganisaasje LTO Noord in eksportferbod foarkaam. Foar de fjirde kear is yn Ljouwert de Stand-Up Paddle Alvestêdetocht fan start gien. Mear as 100 dielnimmers peddelje steand op in surfplanke de kommende dagen by de Alvestêden del. Ien fan de dielnimmers is Olympysk siler Pieter-Jan Postma. Sneon is de finish yn Ljouwert. It telefyzjeprogramma Opsporing Verzocht jout jûn op 'e nij omtinken oan de stellen sammeling tegels. 2 jier lyn waarden yn Harich sa'n 100 seldsume tegels stellen mei in wearde fan mear as 3 ton. De plysje hat gjin inkele tip binnenkrigen oer de opmerklike ynbraak. Topmodel Doutzen Kroes makket har debút as tv-presintatrise. Se docht de útrikking fan de Gouden Kalveren op 5 oktober. It model út Eastermar praat de útrikking fan de belangrykste Nederlânske filmprizen oan mekoar mei in kabaretier. It gala wurdt streekrjocht útstjoerd op telefyzje. Jûn berint de loft, mar fannacht kleart it op. De temperatuer leit om de 10 graden hinne. Moarn sinne, mar ek bewolking. Mei sa'n 19 graden wurdt it wat koeler.